O jora jotono no Subrai Jisuni mung bai lamsogo. 2030 ni bising kaiba kamiyung samung kotor kotor khlainai. Ramchandra Ghat, Jompuijola, Kamalpur, Durga Chomoni, Lembuchhara, Simna. Watwi bang phano nokbar kotor kotor phaiglak. Aswk maikhul bari bisra deranai jat wnglak. Buini sai swkang watwi rwnai, siri siri khe buini sai ulo thaknai. Maiphang khulphang ujinai, chana chabaiya nwngna nwngbaiya wngnai, hapang kwchang dodor wngnai. Chwrai khonai bwsa bwtwi naithok naithok kaham kaham bachanai. Amani kok suai suai salaina chengnai, kok kwrwng bangnai. Israel hani nokbar boyar kaham thipnai. Elembak kokthai swbai sana kwrwng khoroksa bachanai. Hasteni montri kotor tang kwrwng borok khoroksa bachanai, phiya bo bini bokhorokno bokhorok chongnai. Bank khulok mannai borok bachanai tei khuloknai. 2030 ni bising tei kaiba kamiyung tamo tamo wngnai bono chwng saklainai. Jeremia bwchap berem 33 bwtang 3. Ano ring di, hakhe ang uphilwi sa-anw, tei nwng saui man ya, abo hai kotor tei huijak manwirokno ang nono sa-anw. Khumulwng, Takarjola, Mandai, Hejamara, Bisramganj. Sikla phan gwnang kwbangma tong phano leadership position-o tong glak. Okra burarok biti kwrwng wng phano kami khaui man glak. Norok khusruna jora phaikha. Diabetes, sugar, bat beram, stroke bangnai. Kamiyung tungma belai wngnai. Watwi bangya wngnai, nokbar kotor kotor bangnai, buphang mwrannai, nokha chang chang, ha khwrang khwrang, bwthai bubar darok glak. Hadulwi bangnai, nokbar hamya sipchanai. Lama kasujakmung, lama kubukmung bangnai, juda juda lama twi, agi himya lama twi laisu laitangma wngnai. Norokni a kok yang yang belai pirjaknai, bolongo kwthwirok klaijak mannai. Motok sotok khula bemar tei robom sobom bemar, bwkhani bemar nukjaknai. Uansuk yai kok sanai, glak glak chosma thupjak borok lama kokma rogo, bazar hoda rogo bangnai. Umor kasukya cherai phano chosma ma thupnai. Chakri khlainai, baniya khlainairok pholiya wngwi tongnai. Nok paisukya, khuak buak bangnai, jaini bwrwi hamjwk man glak. Nok tangbaijak phano bukcha nok wngnai. Bazar tornai, bepari bangnai, wahan ahan kwbang nongkhornai, phiya norokni kamiyungni borok bahan chanai tong glak. Bukur tai bekrengrok tai twma twma no chanai wngnai. Norokni nok gantio aborok hapnai. Gari painai bangnai, phiya installment EMI sujakya bangnai. Company tei traffic police ni jwngjal gwnang wngnai. Dukan pato norokni siklirok buini dopha bai thangmani kokrok kwbang salainai. Norok jolima dopha ya, norokni dopha buya, omo hai borok bising bising hapnai. Yakung yasku haya khe jora rwuaimung samung phainai. America, Japan, Israel, China thangnai sogwinai borok tongnai. Toksa toktwi kominai, mai khul khlainai borok banglak, rubber latex ransanai. Police case belai bangnai, sikla sikli police o mung klaijak bangnai, phiya buini kami thang thangwi choba naikolnai, naithok rwnai, dopha amchaini samung khlaithani buini sai bwskang wngnai, phiya sakni kamiyungo khe laitete ahaino ma tongnai. Kubun kamiyungni seui phainairok hati habao kwbang kok sanai, chwla hamnai. Phiya norokni soi kamiyungni borok khe khuchurunai. Rang gwnang borok nini nok samo phaiwi nok tang phainai. A borok bai norok kok ruju tai silchajakmung mannai. Norokbo hunu hanai belai salainai. Bondon tei bank rogo lakai nanai bangnai, suna bo bangnai, belai uana gwnang khorok hiligwi ma tongnai. English, Hindi tei code word bai kok sanai bangnai. Mani kok suai suai sanai belai kisisa wngnai. Belai lachiya bwrwi khuk bwklap kwrwi borok bazar hodarogo bangnai. Borok phungo samani diporo kwrwi, tatal, mwkhang kwrak wngnai. Bo se teibo khorang kotor kotor khe biyang biyangni kok saui buino pakoknai. Kwlwi bwsa achaima bang glak. Aro tei kisa kok tongo, abo khnanairok buji di. Chuak arak lomnai yaksi yagra buini kami torwi phainai. Bwsa bwtwirokno swraima bangnai, bwsa bwtwirokno achaiya kheno chakhamu hwnlainai. Buino sujaui belai bwsarokno hwnnai sanai. Twma twma kirton Kaitorno lobmung le belai wngnai, phiya abo norok keche keche se wngjaknai. Kiri koro bwkha jolok jolok belai wngnai.